Jeśli jedziecie harować, poniedziałek przywita Was potężnymi korkami. 2. i 5. ledwo się toczą, międzystanowa 10. stoi. Kto wybrał autostradę 405? Pewnie już jest spóźniony. Jeśli szef suszy Wam za to głowę, niech przyjdzie porozmawiać z Rachel. Dzięki, Skip. Skoro o szefach mowa, po przerwie poznamy 3 facetów, którzy zamarzyli o tym, żeby szefować. Zostańcie z nami. Schodzimy. Wracamy za 90 sekund. Szefowie wrogowie 2. Dale, powstrzymaj pocenie. A jak to się robi?